Mũsyĩ ũla wĩna thĩna mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ measya atĩ, Yeah. Masina sana ndethesi, twĩthĩte na mũuo mwingĩ mũno mũtwaanonĩ witũ. Nyie na kĩwĩ kyakwa tũyaatetania twavĩta mĩvaka, ĩndĩ yu ve na thĩna. Ve kanisa ũnavingũiwe vakuvĩ na mũsyĩ, na kĩveti kyathamĩĩe kuma vala tũendaa kyathi kanisa ũsu mweũ. Ĩthũkũmaa vaasa na mũsyĩ. Thĩna wĩ va? Kĩveti kĩtindaa kanisanĩ, na yĩla kĩte kanisanĩ, ũ pasa nĩwe wĩthaa nyũmba kwakwa. Nasukĩĩswe nĩ atũi, na neeyĩkĩa uchunguzi, na neeyĩthĩa nĩw'o. Kĩveti kyakwa nakĩkany'a kĩmbĩaa methaa o maivoya. Ngũkũ syonthe ithelete vyũ nũndũ wa kuĩa pasa. Ndetheesyei kĩveti kyakwa nĩwĩtha kyavũvũaniwe nĩ pasa ũũ, nũndũ kĩyĩmbĩw'aa kĩkaa ũndũ pasa ũkwenda. Ve wathi wa Ken wina wati, vandũ vaa ve na thĩna. Na ĩka kũtavya kĩndũ kĩmwe, Masi. Ũyũ nĩ mũndũ wa complain, eh? Yes. Mũndũ mũka w'onthe kĩndũ watavw'a nĩ pastor, thithaa gospel truth. Why? I don't know. Nĩ by the way, ndiatĩaa mapasta blindly. Tio, nĩsĩ, we, ũyu, we maybe we tofauti na ala angĩ. Especially pastor, especially pastor na ndakĩtalĩ. Asu nĩ andũ elĩ. Ndakĩtalĩ onaĩ, ũsu nĩ professional. Ũsu no ũmwĩthukĩĩsye nĩ professional. Nake nĩ professional wa Biblia. Ti onthe by the way masomete maũndũ ma ndakĩtalĩ, ma ũpasa sana. Na ningĩ tio ngwasya. Matukũ a kwanza mamekile mũndũ athĩna, ayambĩla kakanisa ka nini, Ngai ambeke. Mayambĩla kanisa wa, netumonete sana, anyway. Ayambĩla pasa wake, mũndũ ũsu ndena background yoyote ya kanisa. Mũndũ ũsu ndahathi, ĩwe sano yangu tavĩ kĩndũ kĩmwe. Masi ati. Pe andũ masyawa na kĩnengo sano. Yes. Lakini mwalimu ũkamwona, ona e kĩlasinĩ, ethĩa aendie college akewa kũsomethya w'o. Sawa. Nĩwĩsĩ, tuambianeni ukweli. Jamaa, uwe na right ya complain. Yes. Nũndũ kĩveti kĩ, kĩweta, yani kĩatie to the letter. Na nũkwĩwa saa ila kĩte kanisanĩ, ũ pasa. Nũũka. Yu ũka nyũmba kwa kwene ata. That is another thing. Nĩtwĩw'ĩte syĩko sya mpaka mafather mathĩtwe nyũmbanĩ syene, mathĩwe manyũmba, nyũmbanĩ mĩsyĩnĩ yene. Ona angĩ makuĩte ĩtina. Ona angĩ makuĩo ivetinĩ syene. We've had a lot of stories. A lot of that stuff. Yes. Nĩ So, jamaa ĩno ekũlw'a ĩ, ekũlya, nĩwĩla kĩveti kyake kyavũvũaniwe nĩ pasa. Obvious. Yani ũkethĩa mind yakyo ĩkyonasya pasa. Na nĩwew'a aimina ũndũ wasya. Kĩkĩ kĩkavanda lĩ? Nĩwew'a ũndũ aimina wasya. Kĩla ngũmũtavya ndakĩw'a. Ew'a. So, pasa. So, ũũ nĩ mũtwaano mũthelu na wĩmina nĩ pastor. 24/7 ethĩawa kanisanĩ. Na akatw'ĩka nde kanisanĩ, ũ pastor nĩwĩka ata? Ĩndĩ ũkĩte kwakwa kwĩka ata, my friend? Ngũkũ sya mũsyĩ ũsu syonthe ithelete. Pastor ndio itwĩwa pastor. Kamĩtĩ ya kĩw'andũ. Nĩngũũtilangany'a. Ndũkanene wĩnĩlete. Ĩlete, ĩlete, Anthony. Nĩna withdraw, lakini the pastor kwakwa ũkĩte kĩ? Mwĩkomanĩe kanisanĩ. Sana nĩwĩsĩ ũtũnena akaingĩ nĩmavũvwa nĩ mapasa. Nĩwĩsĩ matinda makanisanĩ. Yes. Na saizi ũkethĩa, yani pasa ndenge wengi uwea, eka ya mapasa. Mapasa nĩmasyaĩte, nyie ndinasya nĩ onthe, nyingĩ tisyaĩtwe pasa mo. Lakini mapasa yu nĩmo ona nĩmatũanasya ona isu. Nyie ndinasya monthe. Ve mbĩtĩ ila yu ithingaa ala angĩ kĩko. Masi, nyie, na ndikwenda kusya ala makwĩyĩta. Ngai andeke. Ngai andeke nũndũ ĩ, pe ofisinĩ naendie wa pastor. Nethĩa kala ka sofa bed. Ka sofa set. Ka sofa bed. Sofa bed, ehe. Kala katũmĩawa kwa kwĩkala na kwa ũkoma. Na no kakomwe. So I was wondering, mbona ivĩla ni ka sofa bed ka sasa no, ona ndikwenda tuonekana tũkwilĩla chao. Twĩna story o ĩngĩ ya pasa mũnene vaa Ilovi. Kwanza, anengete mwĩĩtu wa kwitũ Ũkambanĩ mwana. Na ikaleta shida. Na ayĩelesya makomanĩie va. Asa mwana makomanĩie va. Kana vili. Ũ pastor mwe mwene nĩwamba kwĩthĩkia. Wamba ĩkĩte. Natikania ĩleyo. Kwa pastor amina kũweta kana makomanĩie va. Nĩweyananga. Yu chaiya, yu mwĩĩtu ũsu asya makomanĩa pastor ũsu va. Na nũndũ yu maemana wa ũvoo wa upkeep ya ũ mwana. Ya mwana, yes. Yu wetha mayũkwatene. Yu madam we alivũka, aelesya kĩla kĩndũ kyonthe. So, sana kũya ushago yu ũno mũwau o ũmwe watũ ĩũlũ wa ngewa yona pasa. Twĩ na ũũ ingĩ mũno. Aingĩ nĩmavũvaniwe mapasa. Aingĩ maithukĩĩsya amũme. Na twĩnasya ndũkaatĩĩe ũndũ pastor ekũũtavya. Twĩnasya maikatĩĩe. Lakini ve extent. Na ve some limits. So yu mũndũũme ekũlya, nĩwĩtha kĩveti kyake kyavũvũaniwe nĩ pastor. Yeah. Nũndũ kĩyũmwĩw'a, saa syonthe kĩthaa kyatĩanĩe nao. Ĩndĩ pastor eikata nyũmba kwakwa. Na nũkwĩw'a eũka mpaka akavita mpaka saa 4 sya ũtukũ, mailye ovu. Nakyo kyakũlya mũme kĩasa methawa maivoya. Ai, memba isu ko twambe kwata itho. Mũthukĩĩsye tũla twĩosa simũ nĩ kana wĩthe nĩtwatetheesya family ĩsu kuma saa 11 na kĩndũ ndatĩka 10 tũnakwata itho ya maũvoo. Twenda ũmanya ũndũ mũtonya ũtethya mũsyĩ. Na ndĩsĩ kana story sya mũthemba ũsu syaĩthĩa area-nĩ ya kwenyu. Nĩtwĩtha twĩange wa isu syonthe. Oneko area ya kwenyu. Waĩtha na experience ya mũthemba ũsu. Waĩtha na ka-experience ka mũthemba ũsu. As a man. Yeah, ko twĩtha twĩkwate na kũmĩthukĩĩsya kwĩsĩla simũnĩ kwa yu tiamba ũkwata itho ya maũvoo kwa ũkuvĩ mwendo wa saa 11, na nĩtwĩlika nthĩnĩ wa ĩsaa ya kelĩ kĩtindonĩ kya Athiani.